كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, ша Нохчийчуьра ву боху, наггахь Россехула болх бар хуьлуш и боху. Ша цкъа иштта балхахь волчу хенахь цхьана бусалба вежаршца нисвеллера ша боху, цара цига балха тӀехь а болуш, ламазаш дац деш, тӀе а уллуш ламазаш деш хилла-кх. ТӀаккха цара лелорг бух болуш хӀума дуй, и насколько это достоверно. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Жумхуша, Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха, цара цу хьокъехь хӀун боху аьлча, цу хьокъехь бохург ду, масалан, хьо цхьана махка ваханехь, муьлхха махка мусафир волуш хьо цхьана ваханехь, цхьа гӀуллакх къаьстта хьо цига вахана валахь, ахь цигахь ламаз тӀетӀаоза даста йиш йолуш йолу хан иза диъ де ду. То есть дукхах болу Ӏеламчу наха, в основном уьш оцунга бу. ТӀаккха хӀинца, цхьа кхин йолу мненеш хьаялуш Ӏийр дац вай, мелла чӀогӀа дерг хьахор ду вай, иншаллахӀ. Ткъа дукхах болу Ӏеламнах оцунна тӀехь бу, и диъ де хилар тӀехь. Кхин хӀун ду, иза нагахь санна хьо воьдуш волу меттигахь, хьо цхьа билггал ханехь хьо воьдуш валахь ду иза. Масалан, хьо Россия балха вахана хьо, хьо балха вахана цхьана баттана бу воьду аьлла балха ваханехь хьо, ахьа цигахь ламазаш, диъ денахь, диъ ден дуьххьале, диъ ден чохь дац дан йиш ю хьан, тӀетӀаоза йиш ю хьан, цул тӀаьхьа шай-шай хеннахь деш, кхочушдеш дан дезаш ду и ламазаш. Я, масалан, хьо деша вахана волу стага, цунна иштта хьал хуьлу цигахь. Амма нагахь санна кхечу положеница, масалан, цамгаран, цхьа леченина вахана хьо, цигахь мел хан йоккхур ю ца хаьа хьуна. Я кхин цхьа гӀуллакх эцна вахана хьо цига, ахь мел хан йоккхур ю ца хаьа хьуна. Иштта чохь хьайн гӀуллакх чекхдаллалц хьайн ламазаш дац деш, яъни хьайн гӀуллакх чекхдаьлла юхаверзалц хьайн ламазаш дац дан йиш ю хьан, тӀетӀаоза йиш ю хьан, мархин бутт тӀебеанехь, марханаш ца кхаба йиш ю хьан. Иза дукхах болу Ӏеламнаха оцунна тӀехь бу. ТӀаккха балха, ахь вуьйцуш болу вежарий, валлаху аӀлам, церан тӀетовжа меттигаш ю церан. Царна тӀетовжа меттигаш ю, хӀунда аьлча, цхьаболу Ӏеламчу наха хӀун боху, хьо хьайн махкара араваьлла, хьо муьлххачу гӀуллакхе хьо вахана валахь бен яц боху цхьаболчара, то есть, цхьа агӀо ю ала волу со. Нагахь санна хьо деша вахана валахь, хьо болх бан вахана, хӀуъа дан вахана валахь, хьо хьайн махкахь мел воцу хьо мусафир ву боху, то есть хьо цӀахь мел воцу хьо мусафир ву боху, хьо путешественник ву. Цундела ламазаш, хьо юхаверзалц, хьайн хӀусаме юхаверзалц дац дан йиш ю боху цара, тӀаккха тӀетӀаоза йиш ю боху. Делахь, валлаху аӀлам, гӀолехь дерг иза, нагахь санна хьо цхьа билггал хан хьо воьдуш валахь, то есть дукхах болу Ӏеламнаха оцу хӀуманна тӀехь бу, хьо цхьа билггал хан хьо воьдуш валахь, ахьа хьайн ламазаш диъ де даьллачул тӀаьхьа ший-ший хен дар ду, тӀаккха, кхочушдар ду. Амма оцеран, хӀинца ахь хаьттинчеран, церан бух болуш, цара лелош долуш хӀуманна бух болуш хӀума дуй иза аьлча, бух болуш хӀума ду иза, то есть мнение ю иштта Ӏеламчу нехан, тӀетовжа меттиг йолуш бу уьш, Ӏала кулли хьал, чӀогӀа дерг вай хьахийнарг делахь. Валлаху аӀлам.